Rojas MK. Ya. Kurang satu.
tarik untuk persiapkan tunggakannya dolar rahasia Amerika bagian kanan. Si Basit ya. Whoa!
ngapain nih? Kayak burung yang ada di Kanan lagi.
Dominic Casper Pegel, Teddy Dalia Pinda.
Pepe. Halo. Mana untuk Mas juara satu Mas. Kasih kata-kata motivasi Mas buat pecinta Merpati kalau Mas. Semangat terus, jangan kendor. Udah itu aja. Oke, sukses. Merpati enggak pernah ingkar janji. Oke, sukses terus pokoknya ya. Wey! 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 W
Mas, semuanya Mas. Oke, yuk. Ya, siap. Terima kasih buat kawan-kawan yang sudah hadir di Lapkol kami, Lapkol Petarung di Pekon Sukaagung, Kecamatan Bulo. Rojas MK. Jos! Hah, ya udah. Udah fotonya. Udah. Foto.